In America, we say Myung. Myung. In Asia, we say Myung. Um, มันก็คือเป็นเอฟเฟกต์ที่เหมือนมี2ก้อนอยู่ในก้อนเดียวกัน I mean, I like the intro to As I Am. That to me was like a gift. It just kind of fell into my lap. Music Arms สวัสดีครับวันนี้ Music Arm ของเรานะครับมาเปิดตัวโปรดักต์ใหม่นะครับจาก Ashdown เป็นเอฟเฟกต์เสียงแตกนะครับของมือเบสที่บอกเลยว่าเป็นซิกเนเจอร์ด้วยของจอห์นเมียงนะครับมือเบสแห่งคณะ Dream Theater นะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยเราจะได้เจอกับจอห์นเมียงตัวจริงนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนกับงาน Ashdown Exclusive Meeting with John Myung นะครับ Thank you. ผมถามเขาก่อนเลยแล้วกันนะครับว่านามสกุลเขาจริงๆออกเสียงว่าอะไร In America, we say Myung. Myung. In Asia, we say Myung. จอห์นเมียงเนี่ยโอเคเขาบอกว่าที่อเมริกาเนี่ยก็คือมายังแต่ในเอเชียก็เรียกว่าเมียนได้นะครับโอเคผมถามกับห้องทำแล้วว่าที่เขามาทัวร์รอบนี้ก็คือฉลองครบรอบ40 ปี Dream Theater การที่วงดำเนินมาถึง40 ปีเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้าง It feels great and getting to travel. So we're really happy, and Mike Portnoy's back in the band. So we just feel Mike came back home. So we're all happy. เหมือนไม่ได้กลับบ้านเขาบอกว่าเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆนะครับที่ยังคงได้ทำงานออกมาเรื่อยๆได้แต่งเพลงได้ทัวร์นะครับแล้วก็ดีใจมากๆที่ครั้งนี้คือไมค์ปอตนอยได้กลับมาที่วงแล้วนะครับโชว์ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาไทยเป็นยังไงบ้าง They've been very receptive. Yeah, they seem to be really happy at the end of the night when we go out and greet them before we leave. It's great to see them excited and smiling and kind of, we're putting out energy all night, and then at the end of the night, they give it back to us, so that's great. เขาบอกว่าสนุกมากๆแฟนให้การต้อนรับอย่างดีมากๆแล้วก็ทุกคืนที่เขาออกไปเล่นเนี่ยเขาส่งพลังออกไปแล้วแฟนๆก็ส่งพลังงานกลับมานะมันเป็นชีวิตที่เขามีความสุขมากๆนะครับ So out of the entire Dream Theater catalog, which song feature your favorite bass line to play? Oh, there's so many. I mean, I like the intro to As I Am. That to me was like a gift. It just kind of fell into my lap. And Glass Prison. I mean, everything off of Images. Metropolis Part 2. I mean, it's really hard to narrow it down to just one single moment. There's moments throughout all the records. Pick any record, I could find something about it that I really like. Yeah. Can you play a little bit of As I Am opening? Yeah.ผมถามเขาว่าเพลงไหนที่ชอบที่สุดเบสนะเพราะเขาว่าพูดชื่อมาแรกคือ As I Am เราเลยขอให้เขาเล่นจะหน่อยก็เขาบอกว่าจริงๆนอกจาก As I Am ก็มีเพลงอื่นอีกหลายๆเพลงที่เขาพูดมาเมื่อกี้นะเขาบอกว่าแทบจะทุกอัลบั้มเลยเลือกมาหยิบพูดถึงอัลบั้มมาก็จะมีสักเพลงหนึ่งหรือหลายๆเพลงที่เขาจะจิ้มออกมาได้ว่าเป็นไลฟ์เบสที่เขาชอบนะครับถามเขาว่ามีเพลงไหนของ Dream Theater ไหมครับที่ต้องโฟกัสเป็นพิเศษตอนเล่น They all require focus. Even like a simple line is just as challenging as a difficult line because the mistakes are more obvious. Okay.
And especially with the bass, there's no leeway for a bad note. Everyone knows right away. The challenge is there's so much, the environment of a live concert, there's so much going on. There's so many things that are challenging you. And it's really hard to stay centered when you're in front of thousands of people and there's production and sound and PA. And sometimes it doesn't even sound right in your ears. Nothing's easy. It's, we're all working hard. There's a real kind of team mentality that goes into playing the songs live. เขาบอกว่าทุกเพลงครับโดยเฉพาะลายง่ายๆยิ่งต้องโฟกัสเพราะถ้าผิดปุ๊บมันรู้เลยแล้วก็สำหรับการเล่นเบสเนี่ยมันไม่มีมันคุณไปซ่อนที่ไหนไม่ได้เลยถ้าเกิดคุณเล่นผิดปุ๊บเล่นผิดรู้โน้ตปุ๊บมันฟ้องเลยทุกคนรู้เลยว่าคุณพลาดเพราะฉะนั้นคุณต้องใส่ใจกับทุกอย่างนะครับแล้วก็การขึ้นไปเล่นสดบนเวทีเนี่ยมันมีปัจจัยมากมายที่จะทำให้เราพลาดได้นะครับเพราะฉะนั้น1คุณต้องตั้งใจต้องโฟกัสตลอดแล้วก็ mentality ของความเป็นทีมเวิร์กเนี่ยสำคัญมากๆที่จะทำให้โชว์มันออกมาดีนะครับ Dream Theater เป็นซูเปอร์กรุ๊ปนะครับทุกคนเล่นกันจัดจ้านมีพาร์ทที่ยูนิซันกันมีสัดส่วนที่ซับซ้อนแล้วจอห์นมีวิธีทำยังไงให้ซาวของเขาว่ามันยังชัดสะอาดเมื่อรวมอยู่กับวงครับ I use the best gear possible. I'm really happy with Music Man basses, the bongo. I'm really happy with where I've taken it with my signature model. And I've learned a lot about, what sounds really, really good for bass. And a lot of times it's just using kind of studio preamp type of filtering for the sound that really adds a lot of presence and warmth. And also, when it comes to using live amplification, I have Ashdown wedges they made me, special concert wedges that I'm using with an ABM 600. So another piece of the puzzle is using the right amplification. And there's something about Ashdown where pretty much any setting will do because it's close enough to what I'm looking for. And that's what gravitates me towards really liking that amp. It's not a very fussy amp. It's sort of like you just plug in and it does automatically what you want it to do pretty much. And then, and depending on the nature of the part, you'll raise the mid-range a little bit to get more of the character of the bass out. But it's a solid amp. It's one of the best amps I've ever used. I'm just happy using their ABM line, and I'm really happy with the double drive pedal that they made me. It's a very unique pedal. It has very good distortion but it doesn't feed back. And when you stop playing, it sits quiet, which is why I like it. And even live, I'll just channel my sound through it, even though I'm not using the gain settings, because there's something really unique about the transformers in the unit that add a certain brightness to it that I really like. So even as like a sonic puzzle piece that kind of adds a little bit more weight to the sound, the clarity is what I like about it, because it appears to be built with quality components. Because even passing sound through it, it does something to the sound that makes it clearer for me live. So just save your money and buy the best equipment possible. Yeah. That's will always help you. It helps me. ใช้อุปกรณ์ที่ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้ครับมันเป็นเรื่องของซาวด์มันเริ่มมาจากอุปกรณ์เนาะเขาใช้เบสตัว Music Man วันนี้เป็นบองโก้นะครับแล้วเขามีซิงเกิลเจอร์ของเขานะครับซึ่งเขาแฮปปี้กับมันมากแล้วก็ในส่วนของการอยู่ในห้องอัดเนี่ยเขาก็จะใช้พวกแบบสตูดิโออิควิปเมนต์นะครับพวก preamp พวกอะไรเงี้ยในการอัดเสียงเพื่อเพิ่มความชัดให้กับเสียงในส่วนของแอมป์เนี่ยเขาใช้เป็นตัว Ashdown รุ่น ABM 600นะครับอันนี้ก็คือเขาใช้เป็นหลักตั้งแต่ Train of Thought นะครับแล้วก็ใช้มันตลอดเขาบอกว่ามันเป็นแอมป์ที่เสียบไปปุ๊บเริ่มมาเนี่ยเสียงมันดีเลยมันไม่เละนะครับแล้วก็ตอนนี้เขาก็จะมีตัว dual drive ของเขาซึ่งเป็น pedal ที่อยู่ที่พื้นที่เขาใช้อยู่วันนี้นะครับก็ตัวเนี้ยมันจะมี distortion ด้วยแม้กระทั่งตอนที่เขาไม่ได้ต่อ distortion ไม่ได้ใช้ distortion เขาก็ต่อผ่านอยู่ดีเพราะมันทำให้เสียงเบสเขาชัดขึ้นมันน่าจะเป็นเรื่อง transformer ที่อยู่ข้างในตัวมันนะครับมันแค่ต่อผ่านเนี่ยมันก็ทำอะไรบางอย่างให้เสียงมันมีประกายชัดขึ้นได้อย่างที่เขาต้องการแล้วนะครับแล้วก็ที่เขาชอบมากๆคือหยุดเล่นปุ๊บมันไม่จีมันไม่หอนด้วยนะครับโอเคถามเขาว่าทำไมถึงยังต้องใช้แอมป์จริงๆตอนเล่นสดมันส่งผลยังไงบ้าง Live, it just adds character to the bass when I'm standing up on stage, that I have something that's giving me the weight of the sound coming from the cabinets, because you can actually like feel, and that's there to supplement my the drivers in my inner ears. I use Sensophonics inner ears silicone bass. Even though you get a really good seal, and it sounds really good once the concert starts taking shape with the PA, it can kind of feel like there's not enough weight, feel like it sounds full.
which is why I have a pair of wedges, Ashdown wedges in front of me. It kind of makes up for what I'm missing. So between that and my IEMs, when I'm standing directly in front of my pedal board, it's like a sweet spot for me on stage. The monitor you use is not the full range monitor, it's kind of like a bass speaker, right? Right. โอเคเขาบอกว่าเขาใช้เวจมอนิเตอร์เนี่ยวางข้างหน้าแต่เวจมอนิเตอร์ของเขาเนี่ยมันคือแอชดาวทำให้เขาจริงๆแล้วมันคือเป็นดอกลำโพงเบสอยู่ข้างในเพราะมีมอนิเตอร์ที่พุ่งใส่เขาแต่มันไม่ใช่ full range monitor นะมันคือเหมือนดอกลำโพงของเบสอะครับพุ่งมาใส่เขามันทำให้เขารู้สึกถึงพลังงานที่ส่งออกไปแล้วก็เขาผสมเสียงไอ้ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยมันรู้สึกแล้วก็เสียงที่ผสมใส่เข้ามาในอินเอียร์ของเขาเนี่ยเมื่อมันลงกับความรู้สึกทั้งหมดนั้นนะมันทำให้เขารู้สึกว่ากำลังเล่นดนตรี and you have the new double drive pedal with Ashdown could you talk more about it it got the inspiration from the ABM 600 right It's really unique pedal. It has two sides to it, two drive settings. It's just the go-to for when you need like a heavy sound. And you stop playing and it doesn't feed back, which is what I like about it. But there's two settings. So there's two different gain settings, which is good to have. So it's like having two pedals in one. And it's just great for filling out, making the bass a little bit wider and fatter, and to kind of fill things out during heavier moments in the song, like the mirror, where it says like. So it's just another tool, another sonic tool for guiding your creativity and getting it so that, when you're playing live, there's always, it feels like something's missing. It's good to have tools like this to go to. Well, maybe if I add this, because the challenge live, and I think one of the creative aspects of playing live is getting to that place where you feel comfortable and you feel like it's working. Sound is working, and that there's nothing lacking about it. That's where having lots of extra gear and things to experiment with come into play. ก็ผมถามเขาว่า double drive pedal ของเขาเนี่ยครับมันให้พูดถึงหน่อยได้ไหมเป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมากับดัง Ashdown นะครับเขาก็บอกว่ามันก็คือเป็นเอฟเฟกต์ที่เหมือนมี2ก้อนอยู่ในก้อนเดียวกันนะครับ2รวมกันเป็น1อันนี้นี่เลยนะครับมีซ้ายมีขวามันก็จะเหมือนมี distortion อยู่ฟากหนึ่งอีกฟากหนึ่งก็คือมันอาจจะเซตเกณฑ์อีกแบบหนึ่งได้เหมือนที่เขาโชว์ให้ดูเมื่อกี้ว่ามันสามารถที่จะมีเสียงที่แตกแบบมโหฬารได้เลยแล้วก็เสียงที่มันคลีนขึ้นหน่อยนะครับทีนี้เขาก็บอกว่าการที่มันจะมีพวกอุปกรณ์แบบนี้ตอนที่เล่นสดมันสำคัญมากๆเพราะว่าเล่นสดแต่บางทีเหมือนเสียงอะไรมันหายไปสักอย่างถ้ามันมีอุปกรณ์แบบนี้เนี่ยก็ดีที่จะมีนะครับแล้วก็เมื่อเล่นสดเนี่ยเราจะได้ทดลองนะว่าเหมือนมีอะไรหายไปเราลองเติมดูไหมแล้วก็เขาบอกว่าการเล่นสดเนี่ยมันคือจุดที่ยากมากๆที่จะหาว่าจุดไหนที่เราเล่นแล้วเราสนุกแล้วเสียงนั้นมันใช้ได้จริงด้วยนะครับเพราะบางทีเราสนุกอย่างเดียวเสียงมันอาจจะไม่เวิร์กเมื่อไปรวมกับวงก็ได้นะครับมันก็เป็นเครื่องมือที่ดีที่ควรจะมีเอาไว้เพื่อเติมความคิดสร้างสรรค์ให้กับเรานะครับ so you using this pedal in your live rig too right Yes, it's not out front, but it's part of the signal chain in my rack. It sits in a drawer, so it's part of the huge signal chain. I'm really happy with the bass rack that I have now because it's a combination of the double drive pedal and the ABM 600 preamp, and I also have I'm emulating the Rubik Neve Shelford mic pre-console, yep. but I'm emulating that through 500 series components. So it's basically emulating what the Shelford does. In the studio, I have an actual Shelford that I use for recording, but live, I feel better having separate components. So that's where the 500 series APIs come in. And that's, there's something about simplicity, the gear and the harmonics that it focuses on, which I believe is just root and octave. It's just really kind of 3 root, 5th, octave. Yeah. Those 3 things
really kind of work for me, work for the bass in terms of making it sound good or musical. So that's also a really important part of making my bass sound satisfactory when I'm listening to it, you know, under a microscope with the IMs or in the studio. And then I build around it with live Ashdown cabinets, and those are the main things. I mean, we do a lot of creative things, get the bass sounding full. There's a lot of creativity. There's also some like cab simulation going on. I had some stuff that Jimmy T, our monitor engineer and recording engineer, he made me a nice simulation of the tone that I was getting in the studio and put it as a cab sim into one of the dark glass pedals, the Ultra pedal. So I use that live too. So we have all these little things that are a part of the puzzle that make the bass work. Yeah. โอเคผมว่าถามเขาว่าเขาใช้อันเนี้ยจริงๆในเซตอัพที่เล่นสดด้วยไหมเขาบอกใช้นะครับเพราะว่าเซตอัพเขาปัจจุบันเนี่ยเขาแฮปปี้กับมันมากๆก็จะมีตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่บนพื้นมันอยู่ในแร็คอยู่ในลิ้นชักในแร็คของเขานะครับแล้วก็จะรวมอยู่กับเพด a ลอื่นๆแล้วเขาก็จะมีตัว Ashdown APM 600เป็นเบสแอนหลักของเขานะครับทีนี้ในสตูดิโอเนี่ยเขาก็จะมีใช้พวกแบบพรีแอมมีนีฟมีตัวอะไรของเขามากมายเขาบอกว่าเขาพยายามจะเอาสิ่งนั้นเนี่ยเอามาใช้เล่นสดด้วยเพราะฉะนั้นในชุดแรกของเขามันจะมีเป็น500ซีรีส์อยู่บนแผงเลยก็เอามาใช้ด้วยนะครับเพื่อที่จะสร้างเสียงเบสที่เขาอยากได้ตอนเล่นสดนะครับมีการผสมเอาพวกแคปซิมเข้ามาส่งไปให้ตัวเอนจิเนียร์แล้วก็ส่งกลับมาเข้าอู่ด้วยนะครับแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับเสียงเบสของเขามันคือเรื่องฮาร์โมนีที่เขาต้องมีมันจะมีตัวฟันดัมเมนทัลมีออกเทปแล้วก็มีตัวคู่5แล้วก็เมื่อผสมมันอย่างพอดีครับเสียงที่ได้ยินในหูเขามันก็จะดีมากๆแล้วเขาบอกว่าก็มันมีตัวเพด a ลของ Dark Glass ด้วยเซตอัพของเขาค่อนข้างซับซ้อนแต่ผมว่าเราไม่ค่อยมีใครเห็นเนาะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับก็เรียกว่าวันนี้ก็น่าจะว้าวกันว่ามันได้ยินเขาพูดถึงเรื่องพวกนี้นะครับ last one any word for your fan Any words? for your fan here today Well, it's great to be here back in Bangkok and appreciate everyone coming out and spending some time with me. It's great to see. It's just great to be around people that have an interest in what you do. It makes you feel good and it makes you just want to keep doing better. So thank you. ก็บอกขอบคุณทุกคนที่มานะครับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสุขมากๆที่ได้ใช้เวลากับทุกคนที่สนใจในสิ่งที่เขาทำนะครับขอบคุณทุกคนที่มา Exclusive มากๆนะครับสำหรับงานนี้สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองเสียงตัวจริงติดตามได้ที่ Music Arm เลยนะครับผมสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Music Arm ด้วยครับสวัสดีครับ Music Arms